Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен район ертӳҫисемпе видеоконференци ирттерет. Хальхинче ҫынсене патшалӑх тата муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен пӗрлехи порталпа усӑ курма хӑнӑхтарассине, ҫырӑнтару тапхӑрӗ мӗнле иртнине тишкерчӗҫ. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗнчен пулӑшу ыйтнӑ тӗслӗхсене тӗпчерӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ эрне тӑршшӗпех ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе тӗрлӗ районта пулнӑ май унта пурӑнакансен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатрӗ. Калӑпӑр, Вӑрмарта тата ытти районта фанфуриксен ыйтӑвӗ ҫивӗч-ха. Аптекӑсем ҫаплах сутаҫҫӗ. Сӗт хакӗ йӳнелнишӗн ял халӑхӗ пӑшӑрханать. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗсен ҫак ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрмалла, 13 тенкӗ таран хӑпартма май тупмалла. Калӑпӑр, ир-ирех сӗт пухакансене тухса тӗрӗслемелле. Чӑваш таварне тивӗҫлӗ шайра сума суманни те республика Пуҫлӑхӗн кӑмӑлне хуҫнӑ. Вокзал, лавкка тата ытти халӑх йышлӑ ҫӳрекен ҫӗрте хамӑр тӑрӑхра кӑларнӑ тавара хастартарах сутмаллине палӑртрӗ вӑл. Кун йӗркинче тӗрлӗ ыйту. Сӑмахран, Украинӑран килекенсене ӗҫе вырнаҫтарассинчен пуҫласа патшалӑхӑн муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен пӗрлехи порталпа усӑ курма хӑнӑхтарасси таран. Тепӗр тӑватӑ ҫултан ҫак электрон порталпа усӑ куракансен йышӗ 70 процента ҫитмелле. Кӑҫал ку кӑтарту ҫавӑн ҫуррипе танлашмалла. Чӑваш Енре 68 пин ытла ҫын ҫак портала кӗрсе унӑн усӑлӑхне туйса илме пултарнӑ. Раҫҫейре ун пеккисем 9 миллион ытла. Сӗнтӗрвӑрри, Красноармейски, Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ районӗсенче ҫак ҫӗнӗлӗхе алла илекенсем йышлӑрах. Анчах та Йӗпреҫпе Муркаш районӗсем тата Канаш хули ку енӗпе тухӑҫсӑр ӗҫленине те палӑртрӗҫ. Унта пурӑнакансем ҫак портал мӗнле ҫӑмӑллӑх панине илтмен те, специалистсем ҫителӗклӗ каласа паманнипе ҫеҫ ҫыхӑннӑ ку. Республикӑра пурӑнакансен информаци технологийӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курма вӗренмелле, хӑнӑхмалла. Ку вӑхӑта та, укҫа-тенке те перекетлет, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫырӑнтару кампанийӗ кӑҫал Раҫҫей почтине хаҫат-журналсене турттарма субсиди уйӑрманнипе кӑткӑсланнӑ. Ҫавӑнпа та пичет кӑларӑмӗсен хакӗсем самай ӳснӗ. Ҫапах та вӗсем хӑйсен вулаканӗсене ҫухатман. Ытларах альтернатива меслечӗпе усӑ курнине пула. Хаҫат-журнала ҫырӑннӑ организаци редакцие хӑй килсе илет е Чӑвашпотребсоюз лавккисем валеҫеҫҫӗ. Йӗпреҫ, Вӑрнар, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар райхаҫачӗсем хӑйсен тиражне ӳстерме те пултарнӑ. Канаш, Элӗк, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле, Шупашкар, Улатӑр район хаҫачӗсен редакцийӗсем вара вулакансен йышне палӑрмалла ҫухатнӑ. Редакцисем ҫӗнӗ меслетсемпе усӑ кураҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – электронлӑ ҫырӑнтару. Республика Пуҫлӑхӗн администрацине ҫырса пулӑшу ыйтакансем иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан 55% нумайланнӑ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, строительство, ҫулсен юсавсӑрлӑхӗ, суту-илӳ тытӑмӗ енӗпе ыйтусем нумай. Вӗсен ытларах пайне, паллах, муниципалитет шайӗнче татса пама пулать. Ҫавӑнпа ӳлӗмрен вӗсене пур енлӗн шута илмеллине каларӗ Михаил Игнатьев. Ячӗшӗн ҫеҫ хуравласа ҫырусем ҫырма пӑрахмалла терӗ вӑл. Регина Кубайкина, Антон Вовк, Республика.